Tang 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 trang tang tang. Tampang lu kayak kentang, gua rebus taruh di rantang, gua pukul jatuh celentang. Cakep. Ting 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 ting. Tampang lu kayak kepiting, rambut lu emang keriting, ntar gua banting perut lu bunting. Cakep. Sampai sini dulu. Jangan lupa subscribe. Wassalam.